Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Wa qala sayyiduna al-imam al-humam Tahir ibnu Husain ibni Tahir radhiyallahu anhu min athna'i wasiyatihi. Berkata Sayyiduna al-Imam Al-Humam Tahir bin Husain bin Tahir radhiyallahu an, min athna'i wasiyatih, dari pertengahan wasiat beliau. Innat taqwa bikamaliha wa tafsiliha wa ijmaliha qad sabbaha aba'unal awwalun wa salafunas salihun fi qalabi siratihimul sawiyah wa tariqatihimul mardiyah. Sesungguhnya takwa, dengan kesempurnaan takwa dan perinciannya takwa dan kesimpulannya takwa, telah menumpahkan akan takwa itu oleh abah-abah kami yang terdahulu, oleh orang tua-orang tua kami terdahulu. Wa salafuna, dan pendahulu-pendahulu kami as-salihun, yang saleh, fi qalabi siratihimus sawiyah, pada tuangan sejarah mereka yang lurus dan tariqah mereka yang diridai. Jadi takwa itu macam apa kesempurnaannya, takwa itu macam apa perinciannya, takwa itu macam apa kesimpulannya, sudah dicurahkan, dipraktikkan, dijelaskan oleh orang tua-orang tua kami, para habaib, dan pendahulu kami yang saleh, para ulama-ulama saleh, pada tuangan atau cetakan sejarah mereka yang lurus dan tariqah mereka yang diridai. Fahiya, maka itu tariqah mereka, tariqah Alawiyah atau tariqatul Alawiyin, al-urwatul wusqa, merupakan tali yang kokoh, yang kuat. La yastamsiku biha illal atqa, tidak berpegang dengan tariqah Alawiyin itu kecuali orang yang takwa. Wala yazigu anha, dan tidak menyimpang dari tariqah Alawiyin itu, illal asqa, kecuali orang-orang yang celaka. Wahia, tariqah Alawiyah, tariqat Alawiyin, tariqatur Rasul, merupakan tariqahnya Rasulullah. Wal khulafair rasyidin al fuhul, dan tarikatnya khulafair rasyidin al fuhul, itu istilah jantan artinya. Tariqah para ulama khulafa rasyidin yang jantan, yang hebat. Al-ma'muru bil 'addi 'alaiha bin nawajid, yang diperintahkan dengan menggigit atas tariqah itu bin nawajid, dengan gigi geraham. Itu satu istilah jua, bahwa kita disuruh beingkut bujur-bujur, pisit-pisit, ibarat maigut tu lawan gigi geraham. Nah. Min kulli talibin, dari tiap-tiap orang yang menuntut, wa akhizin, dan yang mengambil tariqah Alawiyah itu. Summa innaha, kemudian bahwasanya tarikat Alawiyah itu, bitafsili, dengan dirincikan, ibarat dirinciakan, ba'idatul atraf, jauh sisi-sisinya. Wasi'atul aknaf, luas penjuru-penjurunya. Kalau diringkas, tarikat Alawiyin itu seperti dijelaskan minggu dahulu apa? Ilmu, amal, wara, khauf, lawan ikhlas. Nah, itu kalau disimpulkan. Nah, kalau dirinciakan satu persatu, luas. Wabil isyarati ila namudzajin minha alal ijmal, dan dengan maisyarat kepada satu contoh, satu model daripada tariqah Alawiyah itu atas secara jumlah. Innaha, bahwa tarikat Alawiyah itu ulumun, pertama ilmu. Artinya orang yang bertarikat itu musti orang yang menuntut ilmu. Ada orang minta amalan tarikat. Kawalah mangaji, kada kawa mangaji, paling kawa maamalakan tarikatnya tu pang. Kada kawa itu. Karena orang bertarikat itu musti ulum, menuntut ilmu. Bahkan kalanya kawa kada sing pisahan lawan guru dalam proses perjalanan tarikat itu. Jadi maamalakan wiridnya tapi kada mangaji, kada menuntut ilmu tu kada bisa. Ulum, pertama ilmu dahulu. Wa a'malun, nah hanyar amal. Maamalkan ilmu. Wa tathirun lil bal, dan membersihkan hati, min razailil khilal, daripada perkara-perkara hina. Itu idhafat sifat bagi mausuf, jar urang balaghah. Asalnya minal khilalir razail, daripada perkara-perkara yang hina. Jadi intinya tarikat secara jumlahnya ilmu terus, amal terus, dan mensucikan bagi hati, mensucikan hati dari perkara-perkara yang hina. Macam-macam perkara hati yang hina ini, beratus-ratus macam mungkin. Tapi ujar para ulama pendahulu kita, kalau sifat hati itu disimpulkan, mungkin ada lima enam pungkuknya, pungkalanya. Nah, dari yang anam itulah timbul berbagai macam kemaksiatan hati. Jadi kalau kita kawa membersihkan hati daripada enam perkara ini, maka segala sifat nang kada baik dalam hati ikut tersisihkan, ikut dibersihkan. Contohnya, yang pertama, pokok penyakit hati itu ujub. Ujub. Ujub ini merasa keaku-akuan, merasa dirinya hebat, merasa dirinya pintar, merasa dirinya alim, merasa dirinya takwa, merasa dirinya cerdik pandai. Nah, itu ujub. Kada ingat, kada sadar bahwa semua itu adalah anugerah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ujub pertama. Jadi setiap kali kita merasa bahwa diri kita ini hebat, cepat kembalikan bahwa itu anugerah Allah. Makanya orang nang kawa beribadah yang sulit-sulit, orang misal membaca Qul huwallahu ahad 1000 samalaman, itu sulit. bagi nang kada mahir. Orang sembahyang malam 500 rakaat itu sulit. Nah, tapi kalau kita kawa manggawi sembahyang malam itu 500 rakaat, nah, sesudah kita melaksanakan itu, cepat-cepat kita mengata, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Artinya, segala puji bagi Allah, ini kawa kulaksanakan karena hidayah, petunjuk Allah, dorongan, kekuatan Allah. Supaya apa? Jangan sampai bahwa kita nang kawa merasa manggawi 500 rakaat itu. Orang bersadakah duit 10 juta, jarang. Kawa dihitung lawan jariji, orang nang wani bersedekah 10 juta itu. Lalu inya kawa bersedekah 10 juta. Nah, lakasi, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Kenapa? Supaya sadar bahwa kemampuan inya ini kawa bersedekah 10 juta itu bukan karena kehebatan dirinya, bukan karena kehebatan ilmunya, tapi karena anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu ujub yang paling berbahaya, bisa meruntuhkan amal. Ibadah-ibadah sulit kita bisa melakukan, alhamdulillah, alhamdulillah. Nah, jadi penyakit hati puncaknya, pondasinya, pungkalanya, ibunya, pertama ujub, yang kedua sombong, kibir. Sombong. Orang sombong kada kawa nuntut ilmu. Orang kada hakun malajari. Orang kada hakun malajari. Ditagur kada maasi. Kan sombong ngarannya, siapa hakun malajari? Nang kada hakun ditagur, siapa nang hakun malajari ada? Dididik kada kawa, siapa nang mau malajari? Orang tawadhu, orang nang taat, orang nang patuh, hormat. Kalau orang sombong, orang kada nang hakun malajarinya. Sekolah sini ampih urang, sekolah situ kaluarakan urang, sini baguru dijauhakan urang. Nah, karena sombong. Kalau ada sombong dalam hati, kada bulih ilmu. Kaya apa handak baik hatinya? Nah, sombong. Yang ketiga, hasad. Bukan. Yang ketiga adalah ujub, sombong. Yang ketiga adalah tama. Tama. Orang tama kada kawa jua mangaji. Kanapa? Mangaji kada jadi duit. Mun aku mangaji, berapa ungkus mutur? Bulang bulik, kena makan di situ, nginum di situ, mambuati cilingan pulang di situ. Berapa aku rugi? Jangan bagana di rumah ha aku bulih duit. Nah, hitungannya selalu duit. Tama. Kada kawa sudah. Iblis sombong dikeluarkan dari surga. Dari surga dikeluarkan iblis karena sombong. Orang tama dikeluarkan dari surga, Nabi Adam, Siti Hawa, karena tama. Yang ketiga, hasad. Nah, hasad ini penyakit hati yang berat. Kada kawa melihat orang nyaman, kada kawa melihat orang nikmat, kada kawa melihat kawan ini bahagia, sakit hati. Macam-macam kena ujung-ujungnya hasad nitu, bisa membunuh mau jua. Macam Qabil lawan Habil itu. Yang kelima, al-amnu min makrillah, aman daripada perdaya Allah. Rasa mati sudah masuk surga. Hati nih, asa aku nih ka surga mati. Nah, sudah menyatai hati ini, rasa-rasanya aku nih ka surga. Aku nih rasa-rasanya husnul khatimah. Bila macam itu dalam hati, mesti dibuang. Diganti dengan khauf, dengan takut. Berusiah mati ke neraka, berusiah apa itu ini. Yang terakhir, riya. Nah, itu anam perkara penyakit hati. Tathirun lil bal. Jadi orang-orang nang bertarikat, orang-orang nang bertarikat itu mesti dia berusaha membersihkan hatinya dari sifat-sifat macam tadi. Sombong, buang jauh-jauh. Ujub, buang. Tama, dengki, merasa aman daripada perdaya Allah, riya. Nah. Wa tahliyatuhu, dan memperhiasi hati, bikulli khuluqin hamidin wa wasfin sadidin, memperhiasi hati dengan tiap-tiap budi pekerti yang terpuji dan sifat yang betul, yang benar, wasfin sadid. Dulunya ujub, dulunya merasa keaku-akuan, ganti dengan apa? Dengan melihat anugerah Allah. Melihat anugerah Allah. Dulunya sombong, ganti dengan tawadhu. Dulunya tama, ganti lawan kanaah. Dulunya hasad, ganti lawan nasihah. Hasad itu kan kada nyaman urang nyaman. Ganti lawan nyaman urang nyaman. Sanang hati melihat saudaraku dapat nikmat. Senang hati melihat saudaraku dapat bahagia. Senang hati melihat saudaraku dapat keberuntungan. Nah, itu nasihat. Ria diganti dengan ikhlas, dipakaiani dengan ikhlas. Nah, jadi tarikat itu membersihkan hati daripada kotoran-kotoran dan memperhiasinya dengan budi pekerti yang terpuji dan sifat yang betul. Ma'a infaqil awqat, serta menggunakan waktu, fi anwa'it ta'at, pada berbagai macam taat, wal baqiyatis shalihat, dan amalan-amalan saleh. Jadi orang yang bertarikat Alawiyah, orang yang bertarikat Alawiyin itu waktunya bujur-bujur berguna. Dalam apa? Hal ketaatan dan amal saleh. Macam-macam taat ada inya beisi. Sembahyang duha ada. Sembahyang rawatib qabliyah ba'diyah ada, walaupun saraba dua rakaat. Sembahyang awabin ada digawinya. Sembahyang witir sudahnya ada. Sembahyang tahajud ada. Sembahyang hajat ada. Sembahyang-sembahyang sunat lengkap inya ada. Membaca la ilaha illallah tiap hari ada, membaca salawat ada, tasbih ada, istighfar ada. Nah, wal baqiyatis shalihat. Wa tashihin niyati, dan membetulkan niat. Membetulkan niat. Tashihin niyat. Mungkin dahulu kita beribadah kepada Allah karena takut lawan siksa Allah. Mungkin kita beribadah menjunjung perintah, menjauhi larangannya karena takut siksa. Jadi andai kata Allah ni kada menyiksa, kita bisa kada beribadah. Nang kita takut itu siksanya. Nah, ini sudah bujur, cuma baluman bujur banar lagi. Balum bujur banar. Diganti ini tuh. Niat nang macam itu diganti. Beribadah kepada Allah, melaksanakan perintahnya, menjauhi larangannya, agar menjadi hamba yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tashihun niyat. Dikisahkan orang dahulu ada beribadah di dalam guha 70 tahun lebih. Siang malam, siang puasa, malam beribadah, kadada urusan dunia. 70 tahun. Allah mengutus malaikat. Ujar Tuhan, "Wahai malaikat, ikam datangi laki-laki nang dalam gunung beribadah tuh. Padahakan bahwa Allah telah menetapkan engkau min ahlin nar, urang neraka." Artinya apa? Padahakan ikam tuh masuk neraka mati. Malaikat turun, masuk ke dalam guha, menemui laki-laki tadi. Apa habar, jar laki-laki itu? Aku malaikat diutus oleh Allah menyampaikan pesan. Bahwa apa pesannya? Ikam mati ke neraka. Padahal sudah 70 tahun puasa, bangun malam full. Apa jawabannya daripada laki-laki itu? Kalau Allah mengatakan bahwa aku ini ahli neraka, sampaikan kepada Allah, aku beribadah bukan karena neraka. Aku beribadah karena Allah. Masuk neraka kada jadi soal. Masuk surga kada jadi soal. Yang penting aku beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berangkat lagi malaikat tadi menyampaikan pesan kepada Allah. Lalu ujar Allah apa? Hadza abdi haqqa. Ini hambaku yang sebenarnya. Ini hambaku yang sebenarnya. Hambaku yang sebenarnya yang beribadah bukan karena takut neraka, bukan karena mengharapkan surga, tapi semata-mata karena menjunjung perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tashihin niyat, membaguskan niat. Jadi kita beribadah selama ini mungkin karena takut siksa Allah. Kita beribadah selama ini mungkin karena mengharapkan surganya Allah yang indah. Nah, itu alangkah baiknya kalau kita ganti, kita perbaiki menjadi apa? Menjadi beribadah untuk mencapai keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tarikat itu salah satunya itu tujuannya. Kalau kita masih meninggalkan yang haram karena takut siksa, kita masih beribadah karena mengharap surga, belum bertarikat ngarannya, belum bertarikat. Itu masih orang awam. Kalau orang bertarikat kada macam itu lagi ibadahnya. Kada karena itu lagi. Wa suhbatil akhyar, dan tarikat Alawiyin ini jua, artinya orang yang bertarikat Alawiyin ini jua bakawan dengan orang-orang yang baik. Orang yang bertarikat ini orang yang belum sampai kepada Allah. Orang yang belum ma'rifat kepada Allah, makanya dia bertarikat supaya ma'rifat. Nah, lalu bertarikat ini diperlukan kawan-kawan nang baik, nang mendukung perjalanannya. Jangan mencari kawan nang menghalangi jalan saurang menuju kepada Allah. Musti suhbatil akhyar, bakawan, bersahabat dengan orang-orang baik. Ada di sana orang baik, kita datangi, kita hubungi, pokoknya orang-orang baik itu ada dalam hati kita. Orang-orang baik itu ada dalam diri kita. Wa musaramatil asyrar, dan putus hubungan dengan orang-orang yang jahat. Jangan handak berhubungan dengan orang-orang jahat. Kenapa? Karena sebabnya itu menghalangi jalan. Orang jahat ini mau usahanya kada halal. Kita bakawan dua inya. Ini diberinya kita makanan, tamakan kita, mengganggu ibadah kita. Orang nang jahat macam-macam. Nah, jadi kita kalau bertarikat itu, kalau sudah tahu ini orang jahat, jangan didekati. Jangan didekati. Nah, itu tarikat. Jadi orang-orang yang bertarikat Alawiyah itu kadada bisi kawan nang jahat. Mun patuh tu lain kisah. Tahu ini kawan, kawan tu artinya kita rancak ke rumahnya, inya rancak ke rumah kita. Nah, itu kawan ngarannya. Jangan sampai lah macam itu dengan orang-orang yang asyrar, orang-orang yang jahat tadi, putus hubungan. Kemudian lagi wa khumulin, khumul, menyimpan diri agar tidak dikenal orang. Amun sudah kena ma'rifat lawan Allah, ayu ha terkenal, kada jadi masalah. Kalau sudah kena ma'rifat lawan Allah, ayu bakawan siapa kah, kada jadi masalah. Karena hati sudah ma'rifat dengan Allah. Ini peraturan-peraturan macam ini untuk orang yang masih bertarikat. Mesti menyembunyikan diri. Jangan handak katuju kemasyhuran. Jangan handak katuju terkenal selama kita masih di dalam perjalanan menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Hikam mengatakan, "Idfin wujudaka fi ardil khumul, fama nabata mimma lam yudfan la yatimmu nitajuhu." Nah, simpan keberadaan engkau itu di pekuburan khumul. Sesuatu yang tumbuh dari yang tidak ditanam itu kada sempurna paidahnya. Sesuatu yang tumbuh bukan ditanam kada sempurna paidahnya. Khumul. Jadi jangan handak badadasan pamer, jangan handak badadasan maungkai kebulihan, menampakkan kehebatan. Orang bertarikat itu justru sebaliknya, menyembunyikan diri agar jangan dikenal orang. Karena bila banyak kenalan mengganggu ibadah, mengganggu wirid dan sebagainya. Dicontohkan oleh orang dahulu, orang yang bertarikat. Orang yang bertarikat ini sama dengan nasi, dengan beras. Seorang murid itu sama lawan beras. Beras ini melalui proses yang panjang hanyar jadi nasi. Sesudah jadi nasi hanya kawa dinikmati oleh umum, oleh ulama, oleh kekanakan, oleh orang semuaan kawa memakan. So, kalau sudah jadi nasi, ini beras. Tapi kalau beras ini masih beras atau masih mangkal, kada kawa dinikmati orang. Paling-paling ayam nang menikmatinya. Nah, kaya apa nasi, si beras tu jadi nasi? Tentu ada nang memasak. Nah, orang yang bertarikat itu musti ada gurunya. Nang guru inilah yang mengarahkan si murid itu kepada jalan yang benar. Kenapa sebabnya? Karena murid ini dalam tiap-tiap keadaan tuh pasti menemui masalah. Tadi masalah ini nah kaya apa hukumnya? Jar guru boleh. Kayanya pulang mungkin betamuan pulang isuk-isuknya ada masalah. Nah, kaya apa ini hukumnya? Jar guru tuh kada boleh. Jadi kada kawa lepas daripada ilmu, kada kawa lepas daripada guru. Nah, jadi beras tadi diambil oleh tukang masak, dibuat ke dalam bakul, dikubui banyu. Kubui banyu. Ini perumpamaan apa? Orang yang handak bertarikat itu musti batubat, musti diberisihi maka. Nah, baras buat dalam bakul, nah, dikubui banyu. Dikacak-kacak oleh tukang masak barasnya nitu supaya berasih. Nah, kaya itu jua seorang awam nang handak bertarikat, handak jadi murid, dia mesti datang ke wadah gurunya, minta bersihkan diri dari segala macam nang kada baik. Ujar guru, "Ikam adakah riba?" "Ada." "Ampih." "Ikam sukakah menyambati urang?" "Suka." "Jangan lagi nyambati urang." "Ikam sukakah nang kada baik ini?" "Jangan lagi." Nah, itu dibersihkan dahulu oleh si gurunya ini. Jadi baras tadi dibersihi dulu. Dibersihi. Nah, tuntung dibersihi, baras itu sudah bersih, hanyar apa? Hanyar dimasak. Nah, dimasak. Dibakar. Api di bawahnya. Nah, gelelak-gelelak mangguraknya banyu nih. Nah, kaitulah seorang murid itu waktu dalam tarikat, waktu dalam perjalanannya, dalam ibadahnya itu menemui hal-hal yang sulit, menemui hal-hal yang payah, macam kaya baras nang dibakar oleh api itu. Nah, gelelak-gelelak inya dikurung. Kaya itu jua seorang murid itu. Disuruh membaca ini, suruh amalakan ini, jangan macam itu, jangan macam ini, macam ini haja jar gurunya nih. Pokoknya apapun gerak-gerik si murid tu diawasi penuh oleh seorang gurunya ini. Kaya itu jua nasi tadi, baras tadi. Nah, akhirnya kina baras ini sudahnya manggurak-manggurak, karing. Imbah karing pang baras nitu kawakah langsung dimakan? Kada kawa. Pasti kada kawa dimakan. Diapai dahulu? Dipadar. Mamadar tu kaya apa caranya? Apinya dikurangi, tukupi atasnya. Kada kawa bergerak lagi nya nasi di situ. Nah, dipadar. Imbah dipadar sekian masanya, cukup sudah, hanyar jadi nasi. Nah, hanyar kawa dimakan nyaman ulih urang-urang. Kakanakan, nang tuha, nang anum, siapa makan nyaman. Nah, kaya itu jua seorang murid ini, kalau sudah inya tuntung pelajarannya, nah, sudah dididik oleh gurunya tuntung, jangan handak badadasan keluar. Jangan handak badadasan, wah, menyebarkan ilmu dakwah, jangan. Bagana dahulu dalam kamar, bakurung. Napa? Maamalkan ilmu nang ada. Ilmu ini baca, ilmu ini amalakan, nang ini gawi ini. Sudah sekian masanya, rasa mantap sudah mengamalkan ilmu itu, nah, ujar guru, sudah ikam keluar. Nah, hanyar jadi manusia nang bermanfaat kepada manusia lainnya. Itu ngarannya tadi khumul. Nah, dalam bahasa tarikatnya. Jadi kada kawa badadasan handak jadi. Bila badadasan handak jadi, kena mangkal. Bila mangkal, ngalih tu. Ngalih pada nang mantah. Nasi tu mangkal, ngalih pada barasnya diurus. Baras kawa jadi buat dalam balik, simpani pulang. Kalau sudah mangkal nitu, dimakan kada nyaman, disimpani rusak. Nah, kaya itu jua urang nang batarikat, urang nang bujur-bujur mangaji itu bila mangkal ni ngalih diurus. Diulah baju kada cukup, ibarat kain, apa lagi istilah urang bahari tu, diulah baju kada cukup, salawar kada cukup, jadi nang apa lagi? Akibat napa? Kada cukup kajiannya. Nah, wa khumulin, musti ada khumul itu. Wa khumulin, dan dia bersimpan diri untuk mengamalkan ilmunya. Kaina waktu pengajian tu banyak menyampaikan hadis, siapa sembahyang duha delapan rakaat pahalanya ini. Saurang mun suah sembahyang duha delapan rakaat. Nah, dalam khumul itulah kesempatan kita meamalakan delapan rakaat sembahyang duha itu. Sembahyang witir 11 rakaat baik macam Rasulullah, saurang sarakaat semalaman sembahyang witir. Tapi ceramah 11 rakaat witir itu bagus, saurang aja kada biasa. Kanapa? Belum sempat khumul, belum sempat menyembunyikan diri untuk mengamalkan ilmu. Nah, wa khumulin, dan bersimpan diri, wankimasyin, dan bersungguh-sungguh. Mun basimpan diri guring wara, kada apa-apa jua di kamar, bulukup guring. Hambus sungguh-sungguh. Wa nufratin wastihasyin, lari dan liar, anil ghawgha wal awbash, lari dan liar daripada rakyat umum, rakyat jelata artinya, orang-orang biasa. Inya tu merasa kada nyaman kalau duduk ni parak lawan urang-urang biasa. Kada nyaman. Handak lawan urang-urang nang bailmu duduknya tu nyamannya. Nyamannya duduk bila batatai orang-orang yang saleh. Nah, itu. Ma'a'tirafin wa insafin, serta i'tiraf, mengakui. Mengakui apa? Mengakui bahwa diriku masih kurang segala-galanya. Diriku masih perlu segala-galanya. Mengakui. Wa insafin, dan menempatkan diri pada tempatnya. Kadang-kadang kita sadar kita ni urang kada baik, tapi kita kada kawa menempatkan diri pada tempatnya. Sadar ai, oh, aku ni jahil, aku ni kada alim, aku ni kada baik, tahu ai nitu. Cuma kena sudah ka urang banyak kada kawa menempatkan diri seperti itu. Nah, ma'a'tirafin wa insafin. I'tiraf, mengakui kelemahan diri dan kawa menempatkan diri pada itu tempat. Wattisafin bimakarimil akhlak, dan bersifat dengan akhlak-akhlak yang mulia. Ma'a nufusin abiyah, serta diri yang enggan berbuat yang rendah-rendah, berbuat yang hina-hina. Wa himamin aliyah, himmah yang tinggi, keinginan yang tinggi. Wa wara'in hajizin, wara yang hajiz, wara yang mencegah daripada hal yang diharamkan. Wa zuhdin najizin, zuhud yang menyudahi daripada seluruh dunia duniawi. Wa rifqin waqtisadin. Rifq. Rifq ini Rasulullah banyak berkata tentang rifq. Ujar Nabi, Tidak ada sesuatu yang ditempati oleh rifik, pasti sesuatu itu menjadi bagus. Nah. Innallaha la yu'ti 'ala rifqi ma la yu'ti 'alal khuruq. Wa idza ahabballahu 'abdan a'tahu rifqa. Wa ma min ahli baitin yuhramuna rifqa illa hurimu mahabbatallahi ta'ala. Allah memberikan rifik atas sesuatu yang tidak Ia berikan atas khuruq. Bila Allah mencintai seorang hamba, Dia berikan itu rifik. Tidak ada satu keluarga yang tidak diberikan rifik, melainkan mereka tidak diberikan kecintaan Allah Ta'ala. Itu rifik. Rifik ini ulama macam-macam maartii. Sufyan ibn Uyainah, salah seorang tokoh muhaddisin, ditanya, "Apa itu rifik?" Ujar sidin, rifik itu artinya kita berbuat sesuatu dengan lemah lembut pada tempat yang memang harus lemah lembut, dan kita bersikap tegas dalam waktu keadaan yang memang kita mesti bersikap tegas. Itu rifik. Ada lagi yang mengatakan rifik itu adalah mendahulukan lemah lembut daripada keras dalam bertindak, terutama bertindak kepada diri sendiri. Dalam diri kita ada nafsu. Ada nafsu. Dan kita disuruh mendidik nafsu ini. Riyadhatun nafsi. Cara mendidik nafsu ini musti kita rifik. Rifik itu apa tadi artinya? Menggunakan cara-cara yang lembut sebelum menggunakan cara-cara keras. Itu rifik ngarannya. Orang nang makan biasanya tiga kali sehari. Orang bertarikat itu kada boleh sama sekali makan tiga kali sehari. Kecuali ikam sudah kena ma'rifat lawan Allah, ayo makan 10 kali sehari kada apa-apa lagi. Kalau orang bertarikat kada boleh makan tiga kali sehari. Nah, kaya apa cara mengurangi makan nang biasa tiga kali sehari? Musti dengan rifik. Bertindaklah dengan lemah lembut. Kalaunya kada mampan, hanya dengan keras. Nah, itu rifik. Artinya makan tiga kali sehari musti dikurangi, ujar pelajaran tarikat. Karena makan tiga kali itu adalah sapi. Makan tiga kali sapi. Orang makan tiga kali kada mau kuat beribadah. Jamin ja. Kada mau kuat beribadah. Sajamnya berzikir nah sudah awak lapahan. Makan tiga kali sehari. Jadi musti dikurangi makan daripada tiga kali. Mengurangi ini musti rifik. Supaya jangan busan, supaya jangan lari nafsu ini. Jadi asal makan tiga kali sehari, mungkin cara menguranginya itu bisa dikurangi makanannya. Dulu makan tiga kali sehari, ketiga kalinya bertambah, bisukan bertambah, tengah hari dua kali bertambah, malam bertambah jua. Nah, cara menguranginya jangan langsung makan sekali aja sehari, kada bertambahan. Itu kada rifik ngarannya. Nah, jadi makanlah dahulu tiga kali sehari, nang asalnya bertambah jangan lagi bertambah. Nah, jalanakan tuh sebulan kah, jangan sehari dua hari, sebulan makan tiga kali saja, mah jangan bertambah lagi. Oh, sudah kawa, sudah kada ada masalah makan tiga kali sehari kada bertambah, cukup dua kali sehari makan. Waktunya dialih, pukul 10 sekali makan, imbah asar kena sekali makan. Dan jangan bertambah. Beberapa bulan macam itu pulang, hanya dikurangi lagi. Nah, itu ngarannya rifik. Guring biasanya 8 jam sehari semalaman. Orang bertarikat kada mau guring 8 jam sehari semalaman. Kenapa? Sepertiga waktu terbuang. Kan 24 jam sehari. Kalau sudah 8 jam guring, berapa lagi? 16 jam tinggal lagi. 16 jam belum urusan itu ini macam-macam. Berapa ada lagi ibadahnya? Orang bertarikat kada mau guring 8 jam, musti kurang. 5 jam kah, 4 jam kah? Kawa lah, kawa, kada betah kada kawa, asal kita mau aja. Nah, cuma caranya supaya kawa kaya apa? Rifik tadi, lemah lembut. 8 jam sehari guring. Mulai hari ini aku guring 7 jam setengah aja lagi. Andak di alarm 7 jam setengah. Jalanakan sebulan, 2 bulan, kaya apa rasanya guring 7 jam setengah, bakurang setengah jam. Sudah asa nyaman, dikurangi lagi 7 jam aja pulang guring. Akhirnya kina kawa 4 jam itu. Memang kadada manusia nang langsung bisa kawa 4 jam sehari semalaman guring 2 jam, kada kawa langsung. Semuaan melalui riyadhah, melalui latihan. Nah, itu rifik tadi artinya jalan nang perlahan-perlahan. Amaliyah, ibadah, macam itu jua. Ijazah zikir. Sekali baijazah zikir 12.000 semalaman. Dahulu kada biasa bazikir, sekali umpat 12.000. Paling-paling ini 4-5 hari lumpuh urang ini sudah. 12.000 sekaligus ini tuh. Kalau kita rifik, urang bertarikat tuh mesti rifik. Nah, 100 kah semalaman dulu. Nyaman. Kaina 350. Sabulan-bulan pulang kena 500. Sabulan-bulan kena 750 zikir. Setahun 1.000. Nah, itu rifik ngarannya. Umpamanya ada nang batakun, kaya apa mun sudah tuha umur? Setahun hanya 1.000 misalnya, sahut mati. Nah, Allah Ta'ala sudah tahu niat kita. Allah sudah tahu kesungguhan kita. Aku berzikir ni sadikit ni bukan karena kulir, kada, cuma kuatir kalau pina kada menuntung kaina. Nah, jadi berzikir cuma kuatir kalau kada menuntung, bukan karena kulir, kada. Padahal waktu masih ada, cuma mun kutarusakan kaina, bisa malam isuk kena malayur, malam isuknya prai. Jadi Allah tahu niat itu. Waqtisadin, dan iktisad. Iktisad ini artinya memperhatikan segala hak dalam diri kita. Dalam diri kita ada hak mata nang mesti diguringakan tadi. Dalam awak kita ada ini nang mesti diistirahatakan. Jangan semuaan dipul untuk beribadah kepada Allah. Itu pun kada disuruh jua di dalam bertarikat. Ini ada waktu untuk bini, ada waktu untuk bersenda gurau lawan anak, ada waktu sagan itu, ada waktu sagan guring, ada waktu sagan, dibagi-bagi waktu supaya samuaan ada dapat jatahnya. Nah, itu iktisad ngarannya. Amun nang baisian banyak macam-macam tadi, amun kaya ikam kada napa-napa. Paling-paling guring samacam aja lawan makan waktu nang lain pada itu. Kada ada nang diurusi nang lain-lainnya. Nah, jadi iktisad ini artinya menunaikan segala hak yang ada pada kita. Hak mata minta guring, kita guringakan. Asal ada guring, asal bayar hak dengan mata. Wa tarkin lil mu'tad, dan tarikat itu, orang yang bertarikat itu mesti meninggalkan dengan kebiasaan, adat. Nah, adat nang nyaman-nyaman, nang kaya itu mesti ditinggalkan, kada kawa menerusakan itu. Wa tarkin lil mu'tad, meninggalkan yang adat, kaya makan tiga kali sehari, kan itu sudah kebiasaan. Guring malam 5 jam, 6 jam, kena siang 3 jam, itu kebiasaan itu mesti ditinggalkan. Cuma cara meninggalkannya dengan rifik tadi. Wahtimamin bil ma'ad, dan mementingkan dengan hari kiamat. Mementingkan dengan hari kembali. Wahtimamin bil ma'ad. Hadza syai'un yasir, ini sesuatu yang sedikit. Wa nazrun, dan sedikit jua, min kasirin, daripada yang banyak. Zakartuhu, aku sebutkan, tabarrukan, maambil berkah, wa tasywikan, dan merindukan, menyemangatkan, lirragib, bagi orang yang gemar, fi hadzat turuq, fi hadzat tariq, pada ini tariqah. Wa li alla yadda'iya sulukaha, dan agar tidak mengaku menjalani tarikah itu, ghabiyun, oleh orang yang bodoh, min ghairi tahqiq, dari ketiadaan memantapkannya. Nah, supaya jangan gampang mengaku aku bertarikat, jangan gampang mengaku aku bertarikat itu. Orang mengaku bertarikat tu orang nang musti berusaha bujur-bujur guring apa, berusaha membersihkan hatinya, berusaha memperhiasi dirinya, berusaha memperbanyak ilmunya, berusaha melawan nafsunya. Nah, orang semacam itulah nang mengaku dia bertarikat mustinya. Fala aqalla minal insaf, tidak ada yang lebih sedikit daripada insaf. Bersikap adil, membagi segala sesuatu dengan tempatnya, sesuai tempatnya. Fala aqalla, tidak ada yang lebih sedikit minal insaf, daripada insaf, daripada adil. Wala ajmala, dan tidak ada yang lebih iluk minal i'tiraf, daripada mengakui, mengakui kelemahan, kebuduhan, dan segala-galanya yang kada baik, mengakui pada diri seorang. Jangan mengaku diri baik, urang kada baik. Nah, itu terbalik ngarannya. Maksud mengakui ini mengakui bahwa diri seorang jahil, diri seorang jauh daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mengakui hal-hal yang kada baik untuk diri sendiri itu sesuatu yang positif, sesuatu yang baik. Nah, hingga situ. Wa qala Sayyiduna Al-Imam Aidrus bin Umar Al-Habsyi radhiyallahu anhu. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. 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 Ya Rasulullah, anta babu rahmat, iftah lana abwaba rahmatik. Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. ربنا إنك سميع عليم.